Halo guys, aku mau unboxing Art Shipping Brow Pomade dari YOU Colorland. Nah, ini warna yang mau aku unboxing ya, Natural Brown. Nah, di sini ada expire date-nya guys. Dan di sini juga ada BPOM-nya. Langsung aja guys, kita unboxing. Nah, seperti ini ya guys. Dia tempatnya dari kaca ya. Dan tutupnya dari plastik. Oke guys, terima kasih.